lheh tauvin, mi jousen i khop soh kei diu ahitan. Hijongle, ga din lou lom lou jong chu, kiphat lam um in. Ipi jeh inem iti le gamla tah a pat sang u kahi. Lo toh i toh. Genthei tah a Siliguri a pat na. Ka in ko chawa a lo kong kilah uva na kong lo. Chun, amasapen in, hiche khoneite haosate, achuteng le, pastor ho hihen lang, achuteng le hilai a tou kapute ho na, amaho jouse, chanute khel in, jana kaga pe in, achuteng le, ahung ho jouse jong, ngailutna chibai kahin pe ve na. Kakipah in, ken seisao tapong ting chanute ho hin, ahung khom ho in. Ja a kaga seinom khat chu keiho hi insunga dinga, kapate hi pasal nga ahiuvin. Nga te lah a alen pen cha chu alen pen jong kahung hi kit in na. Hia chu kanaote ho hi kei sanga seithem jong atam e. Ahivanga chu mi unu khat hin a kei kahung. Hijeh chun, kaseikhel um jongle, kanaote hon jong ihin sudih un lang. Kapate hi pasal nga ahiuvin, numei khat ahin. Amaho hi mi kilungset te ahiuve. Atute ho jong alungset uvin, kaniu jong Thenjang a acheng in, tuni chan a hin, atupau jong ahung thei nalai in Thangboi, kakipah in kaga mu le. Ajeh chu, kani hin ana sei khat chu, napaten hibanga eilungset u hi ana heleng ji jong kana neilou te. Ajinei jou a hin alungset dan u chu akihe. Achuteng le kapate kilungset tah a ana um dan u chu, hiche kapa hi amilai ahin, keipa hi alen pen ahin, chuteng le, kapa Paominthang pa ahin, abana kapa ahin, abana, kapa Hesei pa ahin, achuteng le kapa neh ahin. Chomcha khat kaga seinom chu, kanu Neinem jong chu Joupi langa aum uva hi, ana thina pen chu thisan vat chi ahi, ana thi hi deh hi. A imutna a nomtah a ana imu lou. Ama athi jouvin kapau hi a u teni chun kei koma ahung puiyin. I vetna ahile patchon tobang. Hin mel pu talou, na thi mel pu, kei kalungkham. Ajinga chu doctor a kapui ahile doctor pa jong alung akham in. Thisan test bol u hitin, athisan result hi aphatna ahile ijen dam jou diu ahin, thisan hi result hi aman cancer aginmo, ken jong kaginmo. Ahile tichun test kabol u le vangphat umtah in athisan result hi cancer chu ana hilou ahi. Phut jeh a hichan gei chu ana pha. A hemoglobin chu 4 gram seh seh um ahi. Ama chu vat le jou behseh talou. Kapa teni chun ngailutna neitah a ahin pui lhon. Ahile chu ahin doctor pan eisei chu hospital a koi in lang, thisan kap u hite, thisan bu li beh ipeh lou le eiti chu. Ken, as doctor thisan bu li pehna dinga chun kachate jong neocha cha hinalai, kanaote jong neocha cha hinalai, keiman thisan chu ama pe thei ponge, ken kape ahile ama jen jong poi kana ti. Ahile doctor pan asei chu, ti chu ahita ahile iron peu hite atin. Iron chu kahin pe kit le ama hi hung khosih kit ta, kei kalungkham ne thei talou. Ahile chomkhat jou ahin doctor pa kadoh kit le doctor pa chun achuti ahile vitamin B complex khu pen lang, ngatui hile, satui hile, adudu chu donsah in. Lhani jou teng le check up hin pui kit in atin, ama sei bangma chu kabol u le, ama jong chu ni lang atin, aneh thei thei chu aga neh a ahile, ahung kile kit na chu, amel chu ivet le ahoi ahoi, kapa hi mi hoi ahi. A complexion jong apotna apotna ahi. Amel chu angset jeng, kipah tah in ahung in, Thisan chu test kabol kit u le, a hemoglobin chu 8 gram ahung hita. Li a kona li ahung kal be chu kidang mong mong kakipah val uvin. Keiho jong chu, kapa hi Pathen in ahinkho akoipeh hi, ani khat aman, tuchan a kadam, ati. Ken tuchan a nadam chu chaga genthei ho taopeh dinga, insung taopeh dinga, Pathen in nakoi ahi e. Hijeh a chu nathina ding ni vei kivat ahi. Joupi hung po, Joupi hung na, mi deadline na hung potdoh a, thi ding nathi lou. Nathisan lhom a, kanu a imutna a, athisan lhom jeh a imu den ta. Nang imu den lou a, na u tenin ngailut tah a Imphal a nahin po a nakijen dam. Nathina ding ni vei hutna hin, tua vang chu nateh mong mong a nathi ding ahi e, kati. Pathen in kidang tah in kum 101 hi damna hinkho ahin. Ateng le, chuban a chun ama hi ka insung uva dinga pioneer tileng Christian masa na tua aman asei chu. Kei neocha khat kahi khu kahet pan pan a, kanu hitoh amani hi akicheng in Christian ahi lhon in, houin ache ji lhon in, ken amani nung hi kajui. Kapin, nang Pathen hou nahipoi, ibola nache ham atia. Hepi Pathen hou hola chu jachat ngailou e kati. Jachat ngailou e kati, amani nung hi kajui ji. Ati chun amani a kona chu ka insung hi Christian kahung hi ahi. Christian kahung hiu hi tua ipa uvin asei banga chu kei jong khu neo khat khat kahin het ahitai. Christian kahung hi uva kona chu nasatah a Pathen in eihin pui uva. Chuteng le kapa hi adeh tah in phat jouse a mi kipah, lunghang lou. Insunga chu kei kapa hi natoh hat ahin, alung jong achom in. Kapa te ho chu ahin pho teng le ama hi hung tot ji a, insunga chu nuina khat ahin sem ji. Hitobang mi khat chu ahi. Hiche kipah tah a um ji a jong hi tuni chan a hat jou ahi. Ateng le kanu jong chu mi nunnem tah. Ani ni lhon a hi osanga kihou kha jong um lhon lou ahi. Chapang ho jong chu pachat toh thu a na atohpi lhon. Chutobang insung chu ahin, hijeh a chu kapa tuni kum 101 chan ahung dam thei jong hi, kapi le kapu uva kona Pathen malsomna kahin chan nau khat chu ahin. Tunin keiho insung jong achom beh in gasei tadi leng, kabonchauva kahung nom u ahi. Ahivangin pasal nei teni chu ahile achom chom in aum jeh un, chate exam bol ding toh hung thei pouvin, apasal pa jong chu ahi kit na ahile ama achom beh in office a aboi kit tan, aneo teni toh hung. Sineo, apa nei lam ga ding lhon u boi, napu masa. Ga ve ta. Natu teni. Na hung ko ko ngo he, ko ngo lim cha a ta. I napu hi hung mu lhon ta. Chibai ta, chibai ta. Chibai. Aneo pen nu hi kum 4 ahi a, akimuto chu tuni kum 30 jou a kimuto. Photo. Ga ding. Beta, hiche hi kum 4 ahi a namu chu tuni kum 30 jou a namu. Ding khom mo lang yo. Ti lung lo ve. Ai le. Nang jong na hung va tang. Bon na ke ko. Oh, hung tang. Chitung, chitung, nung in kun chi ta. Kimi chu va pe tang, lo le. Khat ai. Around. Hung lo, hung va. Hepa lang hin ve ta. Hepa. Hoi thei ve. Hoi thei, hoi thei. Ka kipah in. Gamla tah a kahung jeh uva chu phat neo hal ka ga lah sot e. Ei na ngaidam un lang. Teng le tu hin ani chan a ka ga sei nom chu ka naote ho, pasal ho, ka penpi ho, a chu teng le Vaiphei pao a ga sei ding chun ka mo ho ti tang ka te. Ka sopi ji te ho. Na bonchauva chunga ka kipah e. Tuni hin i pao kum 100 kipapina a na hung thei jeh uvin. Na ho chunga jong ka kipah in. A chu teng le, Sele na hin Thangboi hi in, ka sei nom pen chu. Tuni a na pa te ho, na ni te ho hi. A bonchauva koi hi koi ham. Chu teng le, kei ho hin ipi ka bol teng u le, ka pa te ho koma hi ipi ka bol ding ham ti chu, tuni a kona hin na kihet diu ahi. Na pao a len pen chu ahi le, mi gam a um ahi in, Silchar a. Tulai a boina jeh in ama hung doh thei ta pon na. Ama hung doh thei lou vangin, Henboi hin he sei hi vin. Pasal ho ga ding ta diu vo. Ken chanu ho phat hi jong le. Ka sopi pasal ho ka ga ding sa vo. Adang ho la. Haopu la. Hemang la. Haopu Hemang. Adang le. Pagou la. Pagou ho la. Adang dang ho. Apam langa um. Hung lut ngam lou ka ta. Hung lut ngam lou na. Ai le. Oh, hung soh kei le ka kipah e. Kei hin jo kham kham a. Tuni a kin kibol na ding ahin, ai i thei chan un, i pao va kona, malsomna i mu thei na diuva, i che thei dan dan uva i che soh kei diu ahi ka ti in. Hijeh chun ka naote ho jong, a teng le a jite ho, mai hin ka te, ka mo ho jouse jong, na hung kim thei jeh un, na ho jong ka kipah in. Tuni chanu te ho hin na, bol ding imacha ka nei pouvin, ka pao het jing na le ngailutna in, bel khat toh blanket khat. Chanu te a um jouse, he pa neo chate hin lang koi koi hi jong le, hung ding khom vo. Lal hon ti. He kon hung ding vo. He pa yang chate, he thing la. Me. Hung he thing. Kino tau, kino tau. Na din ta. Kala. Na yon. Na pi. Ding sang ta ngo lai chu. Na kichat mo. Achunga chu ding jeng ta ba. Ding ta ba. Ding sang uva. Yo, kani chu nan pe ka khut kiti nge vei lang. Nang ki nung pui ta complain kana bol. Nui ji ji ta bung. Hoi thei ve. Kai. Kap ta ve, kap ta ve. Tuni hin, kalah uva, kei noiya teni. Mun khat chu ahile, Kanglatongbi a um ahin, adamlou jeh un ahung thei pouvin. Aneo nu chu, athum channa nu chu ahile, Kerala a um ahin, ahung nom mama uvin, amahon jong tuni, Ahung theilou vang uvin kipana Pathen koma taona program lolhing tah a achelhahna dinga einei peh u ahi ti chu, sopi u le nao hung ho koma kaga sei ahin, kakipah uve, seikhel bolkhel kingaidam ute, phat kaga la sao tauvin neingaidam un. Aban an tol pai tele kilo. Kong ka din dis. Kei chomcha ga ding nge. Chanu te phat ga ding nge. Ka sei nom hi langkhat na sei ding in. Ka insung chu ahi tho ve. Hijongle ina ka hung dan hi. Insung hi ina ka hung ahin. Ka hin sei gon hi. Mokotphai haosapu thalheng a ka hung hou gon hi. Ajeh chu, U Paochon te hi Mokotphai a kum sot tah ana cheng khom kahi. Inpi pu la hin gel in. Ngailut um behseh jengin kum 100 val ahin kakipapi behseh jengin hichun kipana dan in. Vetsahnan pon khat beh kaloinu toh nan silpeh hon de ti jeh chun. Niam jong in lang. Ipa hi, pu hi, pon ga silpeh in. Mokotphai haosapu in ngailutna jal a, ana cheng khom, ana um khom na kihin. Hijeh a chu, akipapina jal a. Pon khat ahin choisah, ahin loinu, hiche chu, kaga houlimna hung hitan ti, kakipah e. Ningboi maicham chu. Hei jong tong kim ba. Kei jong conduct pu koma kan kithum jengin boi lheh jongle. Chanu te lah a chu bol jeng thei hin ahivangin kei jong, cheng khat cheng ni kapa chungchang thu kasei chet nom um jeh a point ni hi. Kahung din ahin, chuteng le, pon jong ngailut thilpeh ahung kithot jong aumin, nadin da nahoulim a nasei de ati jeh chun, kahung din ahin. Tamtah hung kikhom mipi lamkai ho abonchan kipa thu kasei je. Chomlam a dingin kei jong kakinoh in kapan, ahoulimna a, point khat na kasei chet nom chu ahi ahile, Pathen Lhagao Theng toh kakimuto e, ana tin ahoulimna chun, asei bangin masang lai chun keiho hi tun CRC kati tauve. Masanga chu, RCG. RCG. RCG kana hiuve. RCG kana hiuva chun, hiche Lhagao Theng chanpa hi ama jong hin hoitah ahi, aman jong hoitah anei e, tunin jong approve asei tai. Lhagao chan kiti chu, keiho chu, hiche ho chu kana pom jeh uva chu, RCG in keiho, tai o, Thadou speaking ho, Vaiphei ho toh ana kikiloi khom a, hitia chu, RCG a ana kium khom ahin. Hiche a chu aman phatah a Pathen a dinga, pengthahna ana nei ahi. Ti jong chu gasei nom in, akum chu, aman agasei dan a chun akum vang chu 60 lang in asei, 60 lang vang ahipoi. Kei chu kaneo nalai ahi, RCG a kana um uva chun, ka u toh pon mong kana kituh a, kana che ahi. Ahile, kapa te lah a hi, kapa te hi pasal nga ahiuvin, ka un jong asei tan. Hou lama jong kithukhat uve. Tahsa lama jong akithukhat uve, akingailu uve ti jong chu ka un jong ahin sei tan. Hichun houbung, tahsanna khat chu ka um khom jeng uve. Hia chu RCG a kana um u ahi. Ahile, gentheina chu ana thoh uve, chapang kahi vang kong ka, agentheinau chu tugen kasumil hih lai e. Tuin 75 ma chun CRC tin, tua Thadou speaking ho sese hi kipovai pokham ahi phat na chu 75 ma chu kihung doh e. CRC a kihung kipo hin, RCG jong um nalai e, thakhat kahi. Ahile, chulai a chu thilha lhagao eina tiu ahi. Gentheina hahsatna ichan gei ham khat na houin kai jong na song ase uva. Hitia chu gentheina ana to u ahi. Hijeh chun kapa in Revival Pentecost nia Lhagao Theng chanpa hi, pengthahna dihtah e ati a aman ahin seipa chu. Hiche pa chu proof chu kaga seidoh nom in, achuteng le akum jong chu, aman ipi mission a ana um jong ahe tapon na. Ti jong chu kaga seisetna khat na ahin. Hia chu, insung, inchet na hung boi phat na chu Joupi langa che uva. Joupi langa, haosapun aseiyin nilhah hung hile, vai hile, vailhun ahile, kot akam khu, kot akikam uvin, kong avo uvin, la asah uvin, hiti ati chu. Hitabang bang chu ahi, mi kot phai a ana um uva, kana um khom uva vang chu. Hiti chu ahin kapa hi tuni geiya hi. Lhagao a dim kipana a dim jing jing ahin. Gentheina ho chu kipana, Pathen a kona kipana chu amel pu jeh a chu, athusei masa hon jong asei tauvin. Aman ata, athusei, kasei chet nomna pen chu, mission jong ahet talou jeh a chu kahin sei na. RCG kana hiuvin, RCG a kona chu CRC a kaum u hin, achom ahipon, mo a pao jeh a chu, na. Themkhat akiloikhom ahi phat na chu, kihung doh thu ahi. Tuhin tahsanna chu, atahsanna vang alha poi. KBC a aga kikhom in, chulai jong chu lungleng tah a um ahi. Lhagao thudol a chu. Amaho chu, chulai a chu, phat tah a discipline a ho ana um lai ahi jeh chun, amaho dinga chu, lhat chu hah tho e. Ahivanga chu, lhat chu hah jongle, mihem hi a chu, gilkel deh hin na. Sum le pai nga hin, chea chu Joupi gam a chu ana cheng ahin. Joupi gam a hung chen KBC a um tan, ahung doh kit u le Catholic a um in. Ta, ti ta. Sakho dol a chun mission chom chom hi jongle, mission chom chom hi hung um jongle. Atahsanna. Lhagao amu ni chu tuni geiyin asumil poi. Hiche lhagao chun athi ni jongle apui e ti jong chu kaga sei chet nom khat ahi. Chuteng le anina chun atupa alenpa hi Lower Khengjang a aumin, Thangboi hi laiya aumin, Kangpokpi a ama jong hin ji anei hih laijin, Kangpokpi a kana um a chun kapa hi ahung vale le kei koma bou ana um jin. Hilai chun u le nao jong Kangpokpi a koima ana tam pon kei um a chun. Tuhin u le nao kinga le thei jeng ahitan, kei koma ahung jin, tu geiya hi eingai jin. Ahung doh a jongle kei koma hung phah lou na nom ji pon. Ahin aman athan, ajo lou phat na chun. Atute pui le i le angai phat na chun a. Hung thei ji lou ahi. Ka u pon koma aum jongle kei kom bou asei. Ta atoh ding dol toh a maicham asem chai peh le kei kom asei ji. Eingai a, eingai hin kapa hi ken jong kangai jin. Ajeh chu kapa Bem hi. Hepa Bem kati u hi keion. Hepa jong kati lou bou. Kangailut dan dan chu Bem kaga hap kit nalai chu. Hepa le kiti a Bem jong ga kiti kit chu. I gol a jong kinei chu. Ama hi kipana hinkho adim jing. Amimo tong kivop thei, aching tong kivop thei, atohna toh them, houlim. Ache aching chu mai. Alhu ache aching chu, memory jong ahahna ahah le. Hichu, hitia aum phat na chun kei jong hin hepa. Thangboi koma thinglhang langa na um jongle, nateh tan. Dammo veise ahi jongle, lou lai la, hahsa jet ji tan. Natupa lenpa koma lhang langa na um jeng le ita am kati ahile. Ama hin, haosapun asei khat jong chu kasei chet nom. Angailut dan chu, ken jong proof kaga pe nom. Ama ha anom pon, langkhat a isei le boi chu adih nai. Ahivangin, Joupi te hung vaikon doh chu. Akhosunga hi, pasal jong umlou, upa jong umtalou ahi jeh a chu. Ama hin khosung hi, alha a o khum nom hi. Ima sei thei hih hen lang, tong thei hih hen lang, ipi ti jongle. Kei beh ati a kihom ho in. Athu ho chu asei jin ahile. Angailut dan chu, a proof chu, khosung mi le haosapu anga jong, amahon jong hena vinte. Ahivanga, keiho, achate numei ho koma jong, ahoulim ji chu. Khosunga la, apasal la um kinei talouva. Eite se kihi jongle nunao chapang ati chu. Nunao chapang ka umpi le, nunao chapang jong alung among. Hichu gei hin kasumil pon, kakol a hi aging jingin. Hichan geiya hi, hiche Joupi, haosate le khochaga angailut dan hi. Haosapun he jongle, achanu khat, achate khat hina jal a chu ken jong, kaga sei be in, chuteni chu kaga sei chet nom ahin, lhagao thu ana muna le, Joupi kho angailutna pa chu. Kaga sei chet nom jeh a chu kaga bit ahin, achainan, Thenjang a ka niu khat cheng chu na, numei khat seh seh ka pate hin ana nei u hin. Adammo a jong chu, a u chu hova, ka pate hi damseh cheh nalai hin. Adammo a jong chu, agepi u chu, o, lainat um a um chu, ka ho kon sei le. Kei jong ka thoh lou hilou chu. Asopinu chu. Behseh hitaba, tu le cha tamtah nei gam tah chu. Ahivanga, asopinu chu. Alailung a halu sao. Ma wo chu ajet avei a hilung uva. Athi gei a chu ta chu alu pi. Akingailut dan chu kei kapu jou lou. Tuhin khat ja um tapouvin. Apa seh seh um tan. Thenjang a. Atunu ti taute. Atunu hat khu in. Nache le boi, nahoulim te, ama jong song a thu ja ja kigo hin, an ahung dammo tan. Jan hi chun ahung in, ama jong hung jou pon, achapa in sol in. Boi kapu chu pon khat nasil peh in. Kei jong kahung nom val in kahung thei poi. Ana houlim in lang nasei teitei jin ati jeh a chu. Kaga din a kasei e. Ama chu, ama jong chun pon khat ahin pen. Ani na chun kei jong hi kachang a incheng kahi tan. Ache su ache ton ahat lai in eina kingah nan taona hin aman pen. Eina tilkhou in atute phatthei lam. Kapa ama seh seh hi poi, kapa jouse. Kapa chunga hi kipa thu kasei lou le iti kasei dam. Phat gei jong le iti kadindoh da dam ti hi. Kakigelna khat ahi jeh a chu. Tua hi, atute jong hi. Pathen lungset in, mi bang hi hi jong leu. Kivana thei thei ni, amaho taona jal, kapate taona jal. Pathen a kingai jong atute jong khen le hina. Kangpokpi a kona noi lang nge achot numa taona namanpi in ji u. Kei jong kakipah in, kachapa in, kapu chu pon khat nahin silpeh de atin. Ahile kahung doh ding chun kakino val jeh uvin, susat jong kaum thei uvin. Hichun kahat khun atunun pon ahin silpeh, ahin thot toh. Keima insung tarapna pon khat kaga silpeh nom a. Kapa chunga chu. Athi ni le sei leng aman ajah talou di chu. Tua hi, adam sunga Pathen le ama ang sunga chu kaseidoh nom jeh a chu, eina ngailutna ho le, ama u chu ho kingailut dan ho chu, kaseidoh nom jeh a chu, tuna hi kadin. Athi ni jong le, dama hinkho amana vangset a, Pathen in ahinkho la ni jong le, sei jong leng aman ajah talou ding, din jong kadin talou ding mai ahi. Hijeh a chu tuni a hi. Ama kipa ni, leiset chunga dinga tuni a kipana hi pen hi kapa hi ti dangin kipana nei khalou. Gentheina. Hui le goi tabang hin thu jong. Gentheina chu hui a liang liang hin ama dinga hi. Ahinkho sot pen a jong pang. Puldou pen a jong. Kapa hi Pathen a kingai jeh a ima jouse ajo ahi ti kaga seidoh. Ama tabanga genthei hi um ponte kati, tua tute ahung kilap thei phat na.